Tassamigut iluarnerpaasartut ilaatigut foundationi atulerullugu. Siullermik una uanga atornerpaajugakku una foundation. Haluu tamassi, Makeup by Katimut tikilluaritsi. Ullumikkut pulaartoqarpunga Miss Dalager taavalu Beauty by Nivikka. Sisimiunut feriarnerput iluatsilluarlugu isumaqatigiissimavugut taamatut immiussaqatigiinniarluta. Taava ullumikkut piareersaqatigissavatsigut. Taassumalu kingorna angumerisinnaasagut immiunniarpagut, imaassinnaavoq Miss Dalagerimi aamma immiussassaq alla. Videonik saqqummersitsisarfinnut alakkarniarigit. Ilaa, aammalu immaqa Nivikka. Immaqa. Immaqa. Snackisi, imikkasi sunaluunniit tigoriarlugu, pinnersaatisilu tigoriarlugit piareersaqatigerujoorniartigu. Ingilluarti taakuttuinnassutilluunniit. Ilaa. Namaani patserneq. Uiga kaffimik pajup. Uiga kaffi. Haluu, ja. Aallartiinnassaagut. Pæn, ja. Lang. Ja. Uu, ilo, taama. Lang. Sorleruna taanna? Quick Fix. Panernerma. Uanga qimatarparparpassuaqarama no makeup pisatakka. Taava uanga pinnersaatikka. Danmarkimi. Taava. Maqaasinnat malunnaq. Ikittuaqqissaaq tarrarsuuteqanngilangaluunniit. Tarrarsuuteqalinngilatit. Ja, se. Naa, kisianni ilumoortumik ajornanngitsuararpoq taamaallaat strailerum tarrarsuut atorfissaqartut. Aa. Ai. Pikeruja. Ai, ajuusa. Naa, ilumoortumik ullaaq taama piareersartarpunga. Aa. Tamatta asserlutit. Aa, ila. Piareersaqatigiitsigu. Ai. Naamik oqqa. Immaqa arfinillit ukioqarlunga anaana pinnersaataanissaarinikuuakka. Aa. Eqqaamavara Uummannami qimeriaasalernikuullunga. Aa. Nalulluguluunniit liimeqartussaq. Aa. Meeraagami. Aa. Taava qimeriaasaq taanna peernerani liimi ila nipoqqutannartannguaq taanna atorlugu ikkuteriarlugu pisiniarama. Pisiniarfimmi pisiniarama. Aatagigaluara pisiniullugu. Kassimi sulisut nuigakku. Taamaasilluni sunaaffa qimeriara nakkangajaqqasoq. Taakku stregersuit qernertut. Qallukka taassuminnga immertarnikuuakka qernertuinnanngorlugit. Taamanimut tiorsuartut qernerraarittut. Immitsinnut torragivataartarluta. Vores familieven ataaseq. Pinnersaraanga meeraallunga mikisuullunga soorlu immaqa hyggissutigiinnarlugu. Misilitsikkamigit. Qaammaraa tassani mikigaluarlunga imaattorsuarlunga pikkusussuarlunga soorlu uninngaqqissaarniarsaraluaq pinnersartinninni soorlu. Aa. Nuannaarsuarlugu. Taava angerlarama anaanakkunnut tanngassuarlutik. Takutissorlugit. Eye primereriarlunga uanga Paint Pots atorlugu baserpakka. Taava taamaaseriarlunga Dioriminngaanneersoq bronzer atorlugu øjenskygget atorpakka. Qalluma ataatungerpiaq inissisiinnarlugu taava massakkut stregissuara qimerissama nalaani taavalu amia uani isinnut attuumasut. Aa. Pulaarnerleq. Taava tassuuna imaattoriarlugit stregissuakka stregimik allamik kingusinnerulaartukkut. Qallugut maannakkut tanipallalaarpagut Anastasia Beverly Hillsiminngaanneersoq Brow Wiz uanga atorpara. Uanga BH Cosmeticsiminngaanniit Putty Brow Pencil. Hardcore-nerpa. Soorlu neongrøn una tamaat imaattortarlugu. Taava peqarnikuugama qorsuk pinnersaat. Aalajangersimanngitsoq suunersoq lipitut atorsinnaavoq, øjenskyggetut atorsinnaavoq. Taava ilaatigut qorsumik lipeqarlunga qorsumik øjenskygge. Uu. Ullut tamaasa immaqa saqqummersitsisariallarama. Qaammammut taama 1000 Matasimi atortarnikuuvunga. Aa, ila atuinnaq makeupinut. Silaqarani atuinnaq ingammik taamatut ikkussiuaannerusulluni aallukkusullugu arlaatigut atugassami immiussassamik pisinartorujussuusarami. Taavalu ilaatigut soorlu imminut salloqittalaarluni. Aa, imaassinnaavoq immiussinissamut atuleriga. Taava soorlu peqqutissarsiulaarluni pisisarluni. Taamaasiortangaarama uanga kooriuteqarpunga suli ammarnikuunngitsoq, imannalluunniit ammarnikuunngitsoq suli. Aa, taamari naapikkakku uanga, what the fuck? Kiisami takullugu uanga, aa, kiisami tassami taamaannarluni. Massakkut oqalupianngitsorujuuvunga kisianni ullut taanna naapikkakku ila oqaluinnavigaarama. Allaat imaasillunga oqaloqateqarsinnaalluni. Ja. Nalornissutigisartakkat assigiinngitsut nalornissutinik. Ja. Oqaasissarpapapapapa sukkaannaq halv time ingerlanerani. Uanga siuani. Ja. Sunaaffa tamatta ilaqutariilluta taamatut oqarluaannaraanni. Ja. Ja. Uima ataataanniit ilaqutaraara una tassami uiga aqqutigalugu ilaqutaraara taamari. Ukuaasara. Taava aamma Nivikka anaanama ilaqutaanniit aamma ilaqutaralugu. Taama Nivikka ukuaasarivara. Ilaqutariinnut tikilluaritsi. Maybelline L'Oréalilu ajunngillat nunatsinniit kisianni. Aamma allanik nutaamik ilaa takorusunnarama. Aa. Taakkuinnaanngillat, nunarsuaq taama mikitinginngilaq. Taavalu qanormaa naalakkersuisunut aamma oqarusunnarpoq tee. Arlaannik pisiniaraanni 38 procentimik afgifteqaramik. Afgiftitaaluunniit annikillisilaarlugu taava kikkut tamarmik pisisinnaanerulissagaluarput aamma. Ila 100 kroneqaruni 38 kroner afgifti nunatta karsianni nakkussooq. Ja. Fisker. 20-mulluunniit apparsinnaasuugut. Uanga pigisakka Danmarkikooraangama pisiarisartakkakka eqqaassanngikkaanni Kalaallit Nunaanni nalinginnaanerusut pisiarisarpakka. Arlaata anbefalikkakka pisiariniarunigit ajornannginneruniassammat pisiarinissaanut. Taava kisianni soorunami oqareernittut nunarsuaq angisorujuuvoq, allat aamma misilinniartarpakka. Kisianni tikisitsissaarnikuuvunga angalagaangama taamaallaat pisiarisinnaasakka pisiarisarpakka bestilernagit. Ajuusaarnartarami ila, soorlu pisiaqarsimagutta Danmarkimi najugaqalernikuulluni malinnarami periarfissarpassuit pisiarisinnaasat. Taava pisiortorsimagaanni immiullugillu taakku sunaaffa Kalaallit Nunaanni nassiussinnaanngitsut. Soorlu. Tamannartaatigut assut ajuusaarnartarluni imaakkusunnaraluarluni aajukua qaa pisiariniarsigit. Naluara qanga unissimanersoq immiussilluni malugilerlugu immiussinngitsoq. Uteqqippugut. Uanga angajuusassuani taasartagaqarpunga. Sulili YouTubemi saqqummiussisanngikkallarama malinnaaffigisara. Ima arlaannik nuannarisai, uanga nuannarisarlugit, iluaagisai iluaagisarlugit. Taava soorlu imaallunga tassa uanga angajussaraluara, uanga angajoqinnginnama. Taanna internettikkut sianiginngivikkaanga angajorisarpara Emily Noel 83 brugernavnili. Kiisami kiinnannut ingerlaqqilerpoq. Naammassivit? Uanga soorlu naammassisut. Oh no. Liberumaliuna. Oh my God. Eqqarsaraluarama immiunniarlugu ullut naallugu atorlugu soorlu foundationi qanoq ippamita soorlu ullut ingerlanerani. Taamatut immiunniaraluarakku una suli angumerinngilara. Kisianni suli takorusussagussiuk ilisimatinniarisinga immiutikkutsoorumaarpara. Aalborgimulluunniit utinnginnitsinni immiussinnaakutsoorpara una ulloq naallugu atorlugu. Kalaallit Nunatsinni silami qanoq innersoq. Ila. Aqqaneqarama meeqqerivimmik katinnikumik uuma nukaanni. Uanga nukaanni. Taanna. Tassa ukioqassaq kateqqareernikuuvoq ilaas. Massakkut 11 ukioqarpoq. Oh my God. Ajuna, taava una iluartoq. Imaat eqquiniaatitsigavit eqquisuppia atoqattaarpara. Ineqateq eqquigami. Taava arlaannik sussagaangatta pikigaangatta. Attoriartupallalaartarlugu. Concealerilereerpunga isumalu atai aallartereerlugit qimataalernermut angumersiniaapallakkama. Maannakkut una blendereqqaalaariarlunga kiinnama sinnera pissavara. YouTuberiulluni imaluunniit taamatut immiussisartuulluni, ikkussisartuulluni suna ilissinni nuannernerpaanikuua? Uanga illoqarfimmi sumiikkaluarumaluunniit tamatigut peqartuaannavippoq qanorluunniit ungasitsigaluaruninnga nilliarsuarluni. Mister Leon! Imaattorsan tamaviisa aalalluni. Illoqarfiit tamaviisa misiginikuuaat. Aamma ilaa tapersersorneqarluni nuannersoq. Ilisarsillutik sumi tamaani aqqusinermi arlaanniilluni. Taava taamaalisaleqqaarmata ilumoortumik qiajuaannarnikuuvunga. Soorlu ilassiorunik uanga tupaqqaasallunga ilumut soorlu, nuannerluni. Amerlanertigut meeqqatik nassaraat soorlu. Panima isiginnaartarpaatit tamakkuninnga oqartarlutik. Nuannaarlunga imaat ilassiorukki, ilassiorukki. Ingerlappata tunullungalu qissaserlungalu tupaqqangaarama. Uumma uanga qisuariarnerlunnerpaagunarpoq. Qerattartarama. Inuit sungiusimarpasittagaaraminnga nalusarlugu naapinnikuuneriga siornatigut immaqaluunniit videokkut takusarmanga. Uanga aamma taamaakkama. Taava ornittaraminnga allaanngilaq qangali nalunngikkaannga, inuttut naapereernikuullunga, oqaluutereernikuullunga. Taava imaattartarlunga nikuillunga angaarujuunnguaq akissanagu iluamik. Taava ingerlappat angutaatiga eqqanniissimavunga, angutaatinik ajoritittarlunga taakku nuannaarniarit isiginnaartup naapikkaatit. Qanormi oqaluutissagakku ila imannak akiniaruma, isiginnaartarpinga, imaannarunarnermik assut una imminut pikkunga. Ila tassa aamma uanga taanna qunugisuulaartarakku soorlu, imminut qummut isigivallaaqqisorusunngilanga aamma taamaakkusunngilanga soorlu. Nuannarineqaruma nuanneq ila, kisianni qanoq qisuariassanerluni soorlu. Soorlu qanoq. Uanga tassaniittaqaanga assorujuk. Kingullermi qangami sapaatip akunnera unaagunarpoq aallarteqqammersoq. Niviarsiara isikkua ilisarnartorujussuaq malinnaarpasittoq. Qungujuttorlu alarakku. Ilassilerpasikkaluartoq alarakku. Ilaami imannak qiviallatsiaarnerakku imatut. Taava ilisarserpasilluni qungujuleruttortoq alarlugu. Taavalu ingerlaqqillunga uanga, oh no, no, qiviaqqikkakkulu aamma tassa alareerluni. Taavalu akvatsiuallaassalluni, halai, soorlu. Ai, ajoraangami. Uanga nuannarinerpaassagaluarpara ornikkunitigut. Hej YouTube-ikkut isiginnaartarpakkit. Taava uanga eqqarsassanngilanga atuarfimmi naapinnikuuara, uani naapinnikuuara, imaalinikuuvunga, taava ingerlaannaq paasissavarput taanna nalunngilarput qanoq ilassissanerlutik. Ilasserusuttorujussuusarpatsigit oqaluutilaarlutik kutaalaarlutik. Ja, ima nalunartarnermi. Kikkut tamarmik YouTube isiginnaartanngimmasi imaassinnaavoq atuarfimmi taamani takunnikuulluta uanga eqqaamanngitsoorlugu taassuma atuaqatigiinnikuunerput pillugu immaqa ornittukassaagaanga immaqaluunniit isiginnaartarami. Taava oqaannavikkussi, hej, YouTube-ikkut takusarpakkit, taava ingerlaannaq inississuarput, yes, imaallu naapippara ila. Ja, taama ilumut. Nuannersorujussuussagaluarpoq. Ilannguaq. Ilannguaq. Ilang. Isigisimasarpisi, illarnaavaka? Naak uanga illareeraangama sooruna illartarnera inequnarnerulaarsinnaanngitsoq. Tupattarnera arnarpalunngiivippoq. Soorlu arlaat nakkalerpakka. Bronzerilaassaanga uuminnga Colourpopiminngaanneersumi. Ilumoortumik Colourpopimut uanga faniusorujorujussuuvoq. Kuultiusaqartutinut arlaanni takusugaana imaajusattoq. Una. Misili? Ja. Sinnamatularpoq. Ja. Qanorli allannginnitsinni taamaaqqilaarluni. Ilumoortumik uagut aatsaat qaqugu naluipparput qaqugu maanngaqqissaaq. Liiperpaasu, taava uanga suli ingerlagama, ingerlarsorama. Maannakkut Makeup Addictioniminngaanneersut. Eyeshadow palette una atussavara. Nangaasunnguamik atulerpara maanga. Cut crease-iliarinnagu. Blenderluaannaruma. Baked naammanniarpit? Uanga assannermi assannermi. Piareeriartuaarpugut. Lisilikkut uanga atorpara. All Nighter aatsaat misililerpoq. Trouble, trouble, trouble. Oh no. Suli kivisassaasimaguna. Ilakka piareereertukassaaq suli uanga peruusaarpoq. Uanga producerertarakku ingerlaannaq highlighterpiarnajor. Upeqqaani. Qullimi iluarusussimaarpoq. Oh yes. Yes. Stralaarlu. Imaaliorujussuunnginnami. Tuaannaavikkamiuk. Naammassivunga. Nivikka. Uanga. Uanga. Oo, ila. Oo. Immaqa uanga unaasimassaaq ila. Ila. Sioqariarama. Iluatseqqinngilaq. Taamaallutalu piareersaqatigiinnerput kiisami naammasseqarput. Nuanneqaaq assut taama piareersaqatigiilluni. Taamaaseqqikkusunnaqaaq aallannginnitsinni Danmarkimut. Ja. Nilitsersuinerusumik tulliani. Ila. Isivu assigiinngillat tamatta. Ila. Ila. Ja. Maannakkut piareersaqatigiinneruinnaaneriarmat imatut nassuiaavallaarata pigatta oqaloqatigiillattaarnerulaarluta. Imaallaat aamma immitsinnut ilinniarlualaarpugut. Ila. Ja. Eqqaamassavarsi aamma ukua arnat marluk kusanarluinnartut malinnaaffigissagassigit. Miss Dalager, Torussiuk, asumatagu vlogsi imaluunniit beauty, Torussiuk ingerlaannaq. Ilisarnartorujussuuvoq. Beauty by Nivikka aamma malinnissaa eqqaamassavarsi. Nerioqaagut qanittunnguamik aallarteqqissasoq nuannertartigisoq aamma. Ila. Maannakkut Miss Dalager vlogsimut immiussilerpugut, eqqaamassavarsi una naareerussiulluunniit tjekkernissaa, alakkarnissaa, sunamita ikkussimavarput. Nuannerunaq. Aamma. Saap. Uagullu aamma nuannisaqaat qujanaq. Ima suleqatigiilaarsinnaagatta. Nuannissinnaagatta. Ila, nuanneqallaaqaaq. Lukka. Arnat pingasut pinnersaqqammerput. Ima takutilaartoq. Aa, uuminnga takutilaartuugukku. Aamma una pinnersarfipput. Uani. Aju. Toqqoqqapput. Natermut aamma nakkaa. Aa, aana beauty blender. Taamaasillutalu una video naammassinialissavarput, tullissaanimut takoqqinnissassinnut qilanaalereerluta ajunngissaasi. Bye! Bye! Bye, en, to, tre, nu. Hallo! Hallo, tamassi Makeup by Katimut tikilluaritsi. Ullumikkut pingasuulluta ilisarisinnaassavasi Taamari Dalager. Miss Dalager. Beautymik taasinnaavarput imaluunniit vlogsimik. Ja. Taava aana Nivikka. Hej. Uanga. Awkward. Assut. Tassa taamaattarpunga. Tapersersorlugit subscriber. Aamma ilissi taamaattarpunga. Ja. Wow. Aa, tassa ajortoq.